Proclamation. Chers frères et chères sœurs, sois bénis au nom de Jésus-Christ. Je me réjouis pour la grâce que l'Éternel nous accorde de célébrer les mères à l'occasion de cette fête des mères. Je veux dire un poème à ce rendez-vous de la proclamation pour que chaque fils et chaque fille puisse le redire à sa mère s'il le faut. Et ce sera notre manière d'honorer toutes les mères, même les femmes qui n'ont pas encore eu la grâce de faire naître un enfant de leur sein. Je les engage dans cet hommage à toutes les mères. Je les y engage pleinement et je veux qu'elles reçoivent cela. Mais avant, prions le Seigneur. Nos âmes te bénissent. Toi le Dieu vivant, toi le Seigneur de gloire et de grandeur, toi le Maître des cieux et de la terre, toi le Dieu puissant, incomparable et glorieux, toi dont les œuvres sont admirables, toi dont la puissance est illimitée. Tu es grand, tu es élevé en majesté, tu es élevé en gloire, tu es élevé en autorité, tu es élevé en puissance. Et nous te bénissons. Merci Seigneur pour ce temps de proclamation de ta parole, que tu bénis entièrement. Merci pour la joie que tu nous donnes, Seigneur, de vivre et de voir ta bonté pour nos vies. Au nom de Jésus. Amen. Alors, chers amis, aujourd'hui c'est un peu spécial, particulier aujourd'hui. Oui, un peu spécial et particulier. Je veux engager tous les fils qui savent qu'ils ont eu une mère avec moi à travers ce test poétique que le Seigneur m'a donné d'écrire. Mère amie. C'est à votre nom en tous que je dis ce poème pour toutes les mères. Mon ami à moi, qui m'a montré tant d'amour, mon ami à moi, qui me donne tant de soins, toujours en cours. Je ne t'ai pas cherché, et toi tu m'as trouvé. Je t'ai souvent rejeté, mais à moi, tu es toujours resté lié. Du meilleur de toi, j'ai été comblé, même quand tu devais te priver et vivre comme sans foi. Mon ami à moi, qui m'a montré tant d'amour, mon ami à moi, qui me donne tant de soins toujours en cours. Laisse-moi te dire un seul mot, laisse mon cœur te faire un vœu, que te viennent de là-haut des couronnes et des yeux. Aujourd'hui, demain et au fil des ans et pour tous les jours, pour autant que ton cœur en demande, pour que tu ne sois privé de rien du tout. Même quand tous me laissent, toi seul me comprends. Quand même on me vend, tu es toujours là qui me prend. Mon ami à moi, qui m'a montré tant d'amour, mon ami à moi, qui me donne tant de soins toujours en cours. Tu me surveilles et sans cesse tu te tiens en veille, avec ton regard qui sourit. Quand de moi le prodige te réjouit
Ah, quel don divin que de grâce venue du Père qui en ta main se gère pour être pour moi le plus précieux des vins. Une mère, moi j'en veux toujours. Même quand mes années s'associent et que pour le monde je suis tout, je veux toujours être le fils dont tu te soucies. Mon ami à moi, qui m'a montré tant d'amour. Mon ami à moi, qui me donne tant de soins toujours en cours. Je te le revaudrai, ma mère à moi. Assis sur le trône, je t'honorerai. Même de la vallée, je te sortirai. Tu trouveras à te réjouir en moi. Tu as été pour moi une source de vie. Je serai pour toi une source de joie, comme pour bonifier ta foi et te donner d'être comblé de la vie. Tu as été pour moi un recours, et moi, je serai pour toi un secours. Quand le besoin à toi se présentera, je viendrai en hâte être de Dieu le bras. Tu as été pour moi un appui lorsque de partout on m'a fui. Et moi, je serai pour toi le fruit, celui que tes labeurs ont produit. Vraiment, le Seigneur sait bien faire, car par toi, il a assuré mes pas. Mieux encore, il ne se lassera pas, car par moi, il te rendra la vie parfaite. Je t'aimerai toujours, tu le verras. Dans mon cœur pour toujours, nul ne pourra effacer tes pas. Tu appelleras et je répondrai, reconnaissant toujours la voix de la mère quand il faudra de ta vie enlever l'amertume. S'il le faut, je frapperai avec l'enclume. Tu restes ma mère, je demeure ton fils. Je le serai autant que tu voudras être fier. Comme quand on veut mettre le bouton, il nous faut du fil. Voilà, chers amis, le poème à toutes nos mères. Alléluia. Et sur ce poème-là, je voudrais ajouter une parole pour toutes les femmes qui n'ont pas encore eu la grâce de porter un enfant dans leur sein. Je veux que nous lisions le petit passage de Deutéronome chapitre 7, le verset 14. Voici ce qui est écrit. Tu seras béni plus que tous les peuples. Il n'y aura chez toi ni homme, ni femme stérile, ni bête stérile parmi tes troupes. Amen. Moi, j'aime cette parole-là, je l'aime particulièrement, parce que si Dieu se met en souci même des animaux, que ne fera-t-il pas pour des hommes que nous sommes? C'est pourquoi je voudrais déclarer au nom de Jésus-Christ, si une femme est restée stérile, incapable d'enfanter jusqu'à ce jour, je déclare sur sa vie qu'elle est bénie au nom de Jésus-Christ. Je déclare que ses entrailles sont bénies. Je déclare que ses entrailles sont productives. Je le déclare maintenant au nom de Jésus-Christ. Cher ami, il faut le dire avec moi si tu connais une femme, ou même si tu es une femme qui est dans cette situation d'attente de l'enfantement, quel que soit ton âge. Je déclare que tu es bénie. Ta vie de femme est bénie. Ta vie d'épouse est bénie. Je le déclare au nom de Jésus-Christ. La faveur de l'Éternel s'attache à toi. Au nom de Jésus-Christ. Et tes entrailles sont bénies.
Je le déclare au nom de Jésus-Christ. Ah, cher ami, il dit quelque chose. Il faut le déclarer. Il faut identifier le nom de la femme dont il s'agit. Et tu déclares que la vie de Jésus embrasse ses entrailles comme un feu. La vie de Jésus et la mort quitte ses entrailles. Jésus a vaincu la mort et le séjour des morts. Il tient entre ses mains les clés de la mort et du séjour des morts. La mort quitte ses entrailles au nom de Jésus-Christ. Ah Seigneur, je le déclare, je le déclare. Mais aussi, en même temps, il faut déclarer, parce que souvent, ce ne sont pas des femmes qui ont des problèmes. C'est la semence de l'homme qui n'est pas capable de féconder une femme. Donc, la vie de l'Éternel s'attache à la semence de ton mari. Ah, et cette semence est fécondée en toi. Non, Jésus-Christ, je le déclare, la vie est la vie. Ah, la vie est la vie. Et donc, je présente le couple que vous êtes, hommes et femmes, devant le Seigneur. La vie de Jésus embrasse ton monsieur, embrasse ta semence et elle est fécondée dans le sein de cette femme. Je le déclare, non Jésus-Christ. Ah Seigneur, tu opères le prodige, tu opères le prodige, tu opères le prodige. Ta vie se manifeste, ta vie se manifeste, ta vie se manifeste par le nom de Jésus-Christ. Ah Seigneur, ta vie, elle se manifeste avec puissance. Au nom de Jésus-Christ, je le déclare maintenant. Ta vie se manifeste. Et la stérilité dégage. Ah, cher ami, on la chasse. Il faut le déclarer, la stérilité s'enfuit. Elle s'enfuit, c'est clair ce que le Seigneur dit. Il n'y aura chez toi ni homme ni femme stérile. La stérilité s'enfuit, elle s'enfuit, je le déclare. Non, Jésus-Christ, oh Dieu, c'est le temps où ceux qui ont accusé un retard d'enfantement reçoivent la grâce qui vient de toi. C'est le temps où la puissance de l'Éternel se manifeste pleinement au nom de Jésus-Christ. Et la vie en Jésus-Christ. Ah Seigneur, embrase comme un feu. Oh Dieu, les retards sont rattrapés. Ah oui, je le déclare, cher ami, est-ce que tu es avec moi? Ah, une femme voit la grâce de Dieu et la vie de Jésus l'embrasse complètement. Au nom de Jésus-Christ, c'est maintenant, un temps nouveau, un temps de restauration, je le déclare. Ah Seigneur, un temps d'enfantement où Dieu manifeste sa gloire et sa grandeur, son règne, son autorité, sa puissance et sa force. Béni sois-tu, Éternel, pour la bonté que tu manifestes en faveur des femmes, en fait des mères et en faveur des hommes, pour que leurs femmes soient fécondées. Gloire au Dieu des cieux qui opère ces choses par la victoire que tu nous donnes en Jésus-Christ qui a vaincu la mort et le séjour des morts, en sorte que toutes les limites sont étendues. À toi la gloire, Dieu vivant et véritable, toi qui manifestes pleinement ta bonté, au nom de Jésus. Amen. Chers amis, nous avons donc dit un poème en faveur de toutes les mamans. Et nous avons parlé avec Deutéronome chapitre 7, verset 14, pour que la stérilité ne soit plus jamais citée. La grâce du Seigneur est entière pour vous. Et vous êtes bénis au nom de Jésus. Amen. Femme africaine, de valeur, de dignité, ta joie de vivre, tu sais nous la communiquer. Avec fierté, nous t'appelons maman et maman et maman et Dieu te bénisse, te comble de sa joie, de sa paix, aujourd'hui et demain. Dieu te bénisse, te comble de sa joie, de sa paix, aujourd'hui et demain. Porté par ton courage, tu n'as jamais baissé les bras. Oui maman,
ton sourire illumine tes pas. Maman Kiki, Kikita, la joie de vivre. Danse un peu, comme tu peux, danse un peu. Amour inconditionnel, maman chérie, le son c'est pour vous. Dieu te bénisse, te comble de sa joie, de sa paix, aujourd'hui et demain. Dieu te bénisse, te comble de sa joie, de sa paix, aujourd'hui et demain. Maman Guichou, c'est ta saison où faut danser, faut danser, faut danser. Madame Maman, sans bruit, le secret de ta force, ta foi. Et Madame Begré, c'est le docteur. Elle va piquer, piquer, piquer. Maman Vinci, Tata Boubou, Maman Sonia, Dieu au contrôle. Maman Kiminou, c'est le son qui est là. Un pas, deux pas sur le côté, à la gloire de l'Éternel, en bloc. Il mérite notre louange. Merci Seigneur, nous te rendons grâce. Génézareth. Ce Dieu est fidèle, oh ouais. Il est fidèle, oh ouais. Il veut te bénir, te restaurer, te donner sa paix, l'amour dont tu as besoin. Maman Letty, Dieu t'a béni, oh ouais. Dieu t'a béni, oh ouais. Maman Nado, il est fidèle, oh ouais. Afala, il est merveilleux d'avoir l'Éternel comme abri, comme appui. Maman Pat, merci mon Dieu pour nos mamans. Maman Céline, merci pour tes sacrifices. Je t'aime ma maman. Maman Sandy, hommage à toutes les mamans, femmes de valeur. Restez connectés à l'Emmanuel, Dieu avec nous. Eu à la belle époque. Il est fidèle, oh ouais. Tu respires la vie, tu portes la vie, tu donnes la vie. Merci maman, Jency Bass Prod. Proclamation. Dieu bénisse votre journée.